nak bakato dengan Mak lai. Cantik nian budak ko. Kato dengan Mak lai. Awak tak tahan lagi lah ko. Elok nian budak ko. Pas lah ko dengan awak. Ah, Mak, mano Mak tu? Eh, eh, ari lah nak tangah ari ko, ko. Ha, wayah masak. Lagi sabek, lagi baliak nak makan. Dia tahu cam tu lah, tangah ari makan. Betul lagi ngilang, antah ka mano pergi, eh. Heran anak sekok tu. Makan tu lah isi utak, eh. Kalau lah baliak nengok lauk dak katek, marah. Mak! Oh, Mak! Apo, Bek? Situ dulu, Mak. Ai, Mak. Eh, tengok. Aku pun nak nganten, Mak. Mata ni nak panganten, kerjo dulu mancari. Ah, Mak, eh. Pacik baru, Mak. Tengok, Mak. Elok cewek, Mak. Tengok, ha. Budak mano ko, ko? Anak siapo? Oh, koko anak Mi Un Ojong tu. Ah, Mak, cantiknyo budak ko, Mak. Iyo nyo bangat, nak babini nak, dengan budak ko nyo nak dengan kau. Nak, Mak. Tanyo dulu elok-elok, basa-basa. Mak, cepatlah, Mak, eh. Aku, eh, Mak, eh. Lah, sudahlah. Koko ko, simpanlah foto e ko di dalam HP tu. Aku harus jadi. Cari dulu duit, eh. Awak dah jadi, Mak. Awak ni, ah, nak tunggu dulu tu, jual beton dulu cari duit, eh. Alah lah, kaki lah. Kau nak mamasak dah tu, kaki nak makan pula. Ari lah siang lah kau, kau. Sabek, bek kau ko. Karajo dak, tak tahu baliak nyebut nak babini. Babini tu, tibo nak babini tu nak babini lah, dak sasabar di apo lagi. Mun awak duit dak ketek, ha? Lagi nak barajo nyual tanah kebon. Ui, cantik nian cewek ko, ya Allah. Ado carito si bujang tuo, orangnyo gagah. Ya, ya. Hah? Kau dia bujang tuo, eh? Siko dulu. Siko dulu. Aku dapat cewek lah, siko, siko dulu. Yo. Siko dulu. Elok cewek, eh? Cantik ni. Mantap. Oh. Cantik tak? Tidak. Mata tu nak lah, Cuk. Wah, eh. Eh, jangan lamo-lamo. Kau tak aku. Mau pesek hidung, eh? Kau tak aku. Jangan ambil lagi. Awak nak ko. Eh. Udahlah. Alun kan nengok lagi. Inilah, tak aku. Awak nak ko. Eh, kau tak aku. Oh, macam tu nyo ni, mentang-mentang bujang tuo ke. Eh, kau tak aku. Oh, alah, alah, kayak tu. Alah, awak balik lah. Awak kawan lagi. Ndak. Eh. Nanti, sana. Kau tak aku. Eh. Awak nak nengok. Tak boleh. Tak aku. Macam tu yo. Alah, macam tu awak balik lah. Sana kau. Awak nganten lagi tolong dak? Ah, tak tahu lah. Macam tu. Awak nyari ko, awak nyari ko. Eh. Eh. Tak ayo. Bujang tuo. Orang nyuedel. Ambiak lah, Nak. Kau ko kapan nak bakanti, Nak? Eh, Mak, eh, mano yo? Kalau nak tu kini ko, kalau ado yang nak, nak lah kami. Yo, tengok kawan kau tu lah bakanti galo, kau ko kapan lagi? Kalau naknyo lah kini tu, Mak, kalau ado yang nak dengan kami ko, kami nak lah. Naknyo lah tu. Lagi kalau ado yang lamar kau tarimo yo? Iyo, kami tarimo. Ayo. Mano rumah, eh? Ko. Oh, iyo lah, rumah ni, rumah lah, ko, ko. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ko mai, tapi kena ipek. Ayolah, naik kau tu. Boleh, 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 boleh naik. Boleh, kami kau naik. Ayo, baik, naik, naik, naik. Ayo, naik, kau, kau, cepat. Awas, tanggo tu patah, badan kejang tu. Ah, dia, awak, matang, boy. Ah, duduklah. Iyo, duduk, duduk, duduk. Ah, kau tu jangan situ, dekat amat dekat iyo, eh, Bio ndak sabar, eh, kau ko. Ah, siko, duduk amat. Sasabaran, Wak. Ah. Ah, makanlah. Boha lai ka siko ko? Ah, Bek, makan, Bek. Dia panggil duku, Bek. Mak, eh, duku bekas, eh, kulit. Ai, mumpung ado tu, tu lah ado lagi. Makanlah. Kosong. Apo hal lai ka siko? Ko ha, awak ko tadi ko, sabek ko tadi awak sadang bamasak, nyo sibuk nak mintak babini, nak mintak babini. Amak tanyo siapo bini e? Ha. Ha, upo kolok e ko, anak Miun ko. Ha, nyo ndak e ka bangak. Nak dengan anak sayo ko? Iyo, kinyo mak nan nak ko. Ha, sabek ko yang nak. Bio ka bangan e. Ha, cak mano nak? Kau nak, nak? Kalau Kalau macam tu, Mak, nengok abang tu, nak lah sayo dengan abang tu, Mak. Ha. Mak, dengar dewek lah apo kato anak sayo di. Ha, tu lah nan Mak nak i. Cek tanyo dulu Sabek ko. Ha, kau cak mano? Yo, Mak, nak nyo lah, Mak. Ha, kabangatnyo lah dio, Esan, naknyo lah dio dengan anak kau tu, ha. Ndak sabar, Nggi, cak tu. Nggi. Tunggu kito jual tanah tu sebelah, apo, tanah yang di belakang dapur. Lamo nian, Mak. Cepat dikit. Eh, ka kaba lagi, eh. Seminggu, 2 minggu lagi laku lah tu, aman lah. Lagi ka lamo lah, nak minggu tu. Musim nyo nak, wah. Iyo, iyo, iyo. Cepat dikit, Mak. Iyo, bang lah, kagi laku lah tanah tu, berdoa be. Mako semayang awak, kalau semayang tu berdoa. Yo. Minta nan di atas tu, biak murah rasaki. Iyo, tek Mak tanyo dulu, apo adat eh? Ha, barapo bunyi San adat eh tu? Kami nak eh duit 20 juta, motor sekok. Ha, ndok, ndok, cacam adat eh, besak nian. Ha, bo danga? Basing lah, Mak. Cepatlah, Mak. Yolah, aman lah tu. Pokok e kagi kito bulan ko kagi kito kawin lah penganten. Iyo, Mak. Eh, dak, San, yo? Yo, carilah duit yang dulu. Tu. Dah, macam mano kito ko? Kami ko nak baliak lah ko. Ha, yo. Baliak ko lah sore. Ha, nak ngolok. Kambing nak masuk kandang. Yo, jangan Muhammad dia. Ha, yo, baliak. Kami nak baliak dulu. Yo. Ha, ko dio. Dak lamo jadi menantu awak. Apo yo, kau baliak? Jadilah masak idiok tu. Ha. Siko lah, Mak. Lah, dak boleh. Tedo belah betino, awak lun kawin. Lagi baliak urang. Idak, dak diambiak urang dak. Mak yang ado nyago tu, ha. Pat, baliak, baliak. Baliak dulu. Aku salam Mak dulu. Ha, salam dulu, salam. Ha, tu salami. Dengan pe nyalam itu, nyalam Muhammad. Apo yo baliak? Allah sudah nyalami. Oh, nak nyalam dah, non tadi nak. Dak, Mak, kami tu nak akal duit, eh, Bek. Mak, kalau ado tu, Mak setuju lah, kalau duit yang kita untuk mudik lah. Iyo, duit yang 20 juta. Ah, lumayan tu gitu. Ai.